Khe bulb swnamna hwnkhe eko momo nango ta, driver do. Jeta guarantee gwnang kwrwi ya, amo amtwi rok eko omo hai driver use khaijago ta. Hwnkhe tarpore khe MCPCB nango. Tarpore khai mo plate nango. Tarpore eko mo bokhong. Mono diffuser hino, mono khe housing hino, mono khe B22 cap hino. Ta kaisa swnam phunukgano. Oro wngkha mo je MCPCB kwrwi de, mono chwngo do. Hwnkhe oro kaisa wngkha heatsink compound phuljago tamo. Omo phulkha hwnkhe LED ni light kwrwi de, teibo tiki ta light long ta. Mo hai khe kwbangma kheno phuldi, kom phul khai wngya. Mo khe phulbai khe na kwbangma kheno. Mo hai khe phulbai mani pore wngkha oro. Edi khai screw bai bo tight khai mano. Haiphano oro khai to eko mo hai khepjaknai jat tongkha hinkhe hai khe khebwi rinai ta. Khebwi rikha na. Tabuk khe oro kisa niya, mane oro tak jala rina hinkhe nangya rok wng tongo do. Kisa niya kheli bai edi khai riwi eko mo phulwi rio, mono khai hino soldering paste. Soldering paste eko mo? Mo jala nango ta, mo phulkha hinkhe. Bujikha? Tabuk khe oro eko solder khai rwi sinai ta, mane jala khai rwi sinai ta tak oro. Tamo khaikhe na, tak o je driver kwrwi de, mo driver jeta warranty gwnang kwrwi de, warranty ba guarantee gwnang light o hwnkhe, mo hai driver tongo do. Hwnkhe eko mo housing, ang je housing use khaiya de, amo kaham bisingo eko aluminium gwnang. Nukdi nuk camera bo aluminium gwnang housing. Hwnkhe mo hai housing hwnkhe hilik bo wngwi tongo. Hwnkhe o driver no eko oro odi khe khebwi rinai ta. Bujikha de? Khebwi, tight khe khebwi rinai. Khebwi rikha bole. Hwnkhe mo je kisa kisa logwi tongya de, mono haino cutter bai ta rasui rinai hai khe. Rasui rikha bole na. Tabuk khe mono oro hai khe dawi. Hai khe dawi. Oro bo kisa phulnai, jala nangna nango, phulya hwnkhe jala kaham khe nangya wng ta. Bujikha de? Oro odi khaiwi. Oro o je mo je red hwnkhe plus o thepana nango do. O je white hwnkhe minus o thepana nango. Driver o bo swijak tongo, ang amo nokno phunukjakliya. Hwnkhe e je ero bo plus minus tongo, kaham khe naidi. Node nukjak aro camera o. Mo khai plus, mo khai minus. O je red colour no khai plus o thepanai, white colour no khai minus o thepanai do. Mono ta phunuk do. Thepai kha na. Tabuk khe mono V20 cap ya de, mo bisingtwi ri khaiwi dawi risinai. Yang tei tar nukjak kha. Kolok wngwi kisa ni rasui de hai khe. Tarpore hai khaiwi. Hai khe ridi. Taboro jala khai risinai khe. Na, haringke tabuk yango motor luthur wng tongya diba? Luthur wng tongya de? Hwnkhe mom bai tight khe rinai ta. Mo ang swnamjak ya kho, mono ta phunukdi. Koni ei karat khe tight khe. De, o je plate ya de. Mo bo luthur wng tongo do. Khulukjak twi rok thangani. Ang mane tight khaina bagwi. Tight khe ri rwo ta. Bujikha. Ready se wngkha. Taksa khainai. Chwng thangkha nukha. Nukha chwng thangkha thaisingno. Tabuk mo motor tak chwng thangkha na. Nai chwng bai khe test khai bai khe iko. Thapai sinai ta. Nukha na? Paikha, paikha.